Qhov no mas kuv yuav hais ib qho dab neeg, neej neeg na, nws tsis yog dab neeg, nws yog neej neeg los caj ntawm kuv tus kheej. Hais zaj dab neeg no yuav hais tsis pub txhaum rau leej twg, vim hais tias ua cas hais tias tsis pub txhaum rau leej twg, kuv tsuas hais kuv tus kheej xwb, kuv tsis tau hais txog leej twg os. Hais txog kuv tus kheej hais tias ua neej nyob, yog koj yuav yuam kev luag tug neeg lawm, tus neeg luag hlub lawm, koj ua neej tsis sov siab, koj lam nrog luag ua teb ua neej, tiam sis tsaus ntuj nti xwb na. Peb ua neej nyob nco ntsoov hais tias yog koj nyiam tus twg koj yuav tus ntawd, tsis zoo mam nrauj, nrauj tag thiaj tsis khuv xim. Yog koj yuav tus neeg uas tsis yog tus neeg koj nyiam, yuav tag txawm yuav sib nrauj los yeej khuv xim, ho txawm sib tso los yeej khuv xim na. Txawm tsis zoo los yeej khuv xim, ho zoo los yeej khuv xim. Tau ua cas kuv hais li no? Peb yuav tau ib tug neeg, yog tus neeg zoo zoo, ces peb hlub hlub mus ib sim neej na. Yuav tau tus neeg tsis zoo, tsis ntxim hlub, ces koj tu siab tas nrho koj tiam neej no na. Ib tsoom tub tsoom ntxhais, qhov no kuv xav tias yuav tsum muaj ntau ntau rau peb cov poj niam, cov txiv neej muaj tsawg, tab sis peb cov poj niam muaj ntau ntau tshaj plaws. Ua cas hais tias muaj ntau? Peb phaj mus rau kuv niam lawv phaj, mus rau kuv pog lawv phaj, cov kuv paub los mus yog peb phaj los na. Cov no nws txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Ua cas tias txom nyem? Hnub no kuv tus txiv no kuv twb tsis xav yuav li thiab kuv twb tsis nyiam, kuv muaj kuv ib tug hluas nraug zoo zoo, tab sis lawv cia li tuaj muab kuv zij los lawm. Lawv tias muab kuv zij los lawm. Yog li no kuv hais tias kuv tsis yuav, tab sis kuv tsoom neej tsa hais tias zoo kom kuv yuav, yog li ntawd kuv thiaj tau yuav. Kuv yuav lawm ua li cas ho hais tias kom kuv yuav? Yog lawv pom luag caij cuab ces xeem neeg zoo, luag neej luag tsav luag niam luag txiv yog neeg zoo, tab sis luag twb tsis pom tus tub ntawd lub siab puas zoo na, ces lawv cia li hais tias koj yuav yog neeg zoo. Yog li ntawd kuv yuav tau, nws tsis yog neeg zoo, nws zoo rau kwv rau tij rau teb rau chaw, tab sis nws tsis zoo rau kuv na. Vim li cas hais tias nws tsis zoo rau kuv? Hauv ntawm nws lub siab, nws hlub ib tug neeg nyob sab nraud, yam zais ntshis qhia tsis tau rau yus. Txoj sia twb yuav tu tiag tiag mam los hais tias txog hnub tsis muaj kuv, txog hnub ntawd kuv mam qhia koj na. Ib zaj dab neeg tu siab kawg nkaus uas kuv txiav txim siab nyob ib leeg li no. Thaum ub peb nyob lub zos Heev Tab, kuv muaj ob tug hluas nraug. Kuv lub siab ib xav mus Thaib, ob xav yuav tus neeg kuv hlub xwb thiab kuv nyiam. Tab sis kuv tus txiv nws muaj ib tug hluas nkauj swm swm siab. Zoo li no niam pog lawv tsis pub nws yuav. Nws tus hluas nkauj ntawd muaj ib tug txiv ntxawm mob mob ko taw, lawv tsis pub nws yuav. Yog li no lawv thiaj li muab nkawd ob leeg cais na. Nim no thaum ntawd txiv ntxawm Liaj Tsheej kuj tsis tau tuag, pog hlob pog yau lawv cov pog cov yawg kuj tsis tau tuag tag nrho, puav leej tseem nyob. Niam thiab txiv lawv los kuj tsis tau tuag, puav leej nyob tag nrho. Tab sis kuv tus txiv nyiam heev tus ntxhais ntawd yog nkauj Hmoob xeem Vaj, kuv tus txiv nyiam heev. Hlub thiab tsis hlub los vim hais tias yeej nyiam thiab tsis nyiam los kawg tsis paub mus tham hluas nkauj lawm, tsuas paub tham tus ntawd xwb. Tab sis tom qab lawv tsis pub yuav, lawv coj tuaj zij kuv rau nws. Lawv tuaj zij kuv tau rau nws, kuv thiab nws wb tsuas yog tham li phooj ywg xwb. Tus neeg kuv hlub yog lawv tus tij laug, tsis yog nws. Tus neeg nws hlub yog lawv tus niam tij, tsis yog kuv na. Yog li no wb los ua neej, nws tus poj niam los nws tus niam tij los yeej nyuaj siab kawg nkaus, ho kuv los yeej nyuaj siab kawg nkaus. Lam ua lub neej hais tias mus ua lub neej. Tej laus tsuas hais yus hais tias yus ua neeg zoo es tau zoo, tab sis hauv yus lub siab lwj puas tsus xwb. Hnub no yus ev ib kawg yus yeej xav dheev txog hais tias nws twb tsis hlub kuv, es nws mus nrog nws tus hluas nkauj nyob tom kev lawm xwb. Es kuv niam lawv tsis paub dab tsi, lawv tsuas xav tias kuv los ua lub neej zoo zoo lawm. Yog li no es kuv yuav ua li cas? Kuv tuag kiag. Ho xav tias yog kuv tuag rau nws, es nws mus yuav nws tus hluas nkauj es kuv ho tsis tau kuv tus hluas nraug, kuv tsis tuag. Kuv yuav tsum nyob kom txog ib hnub twg kuv khiav, kuv yuav nrog kuv tus hluas nraug mus Thaib, kuv yuav tso nws pov tseg thiab. Nws yuav nws tus los kuv yuav mus yuav kuv tus, tab sis tsuas yog qhov yus xav xwb. Tom qab nws tus hluas nkauj chim siab heev, nkawd ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib tuav tswv yim. Tus hluas nkauj hais rau tus me nyuam ntxhais tuaj hais rau hais tias, nws tus nyab, tus me nyuam ntxhais, ib tug niam ntxawm los yog nyab ntawd tus me nyuam me me aiv, tab tom muaj 8 lub xyoos, koj khiav khiav mus hais rau tij laug hais tias kom tij laug nim no Yaj tuaj lawm pem dej zeb zag, es kuv mus nyob pem tos nws, pem qhov zaum ib, wb zaum zaum no na. Yog li no nws thiaj li hais kuv hais tias, nws kuj tsis kiam cais yus thiab, nws kuj hais tias koj puas mus los kav tsib. Lub sij hawm ntawd kuv twb muaj me nyuam li ib hlis nyob hauv plab lawm. Kuv twb muaj tus me nyuam, kuv tus me nyuam ntawd tau ib lub hlis rau hauv plab, tus me nyuam tub hlob tau ib lub hlis rau hauv plab. Ces kuv xav hais tias, nws txawm hais kuv tias kuv los yeej noj tsis tau mov, nws hais kuv tias, koj niam, koj puas nrog kuv mus? Koj puas nrog kuv mus pem puag tom dej zeb zag, kuv yuav mus tua nas, es koj mus los kav tsib es kuv mus tua nas. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab kuj xav tias tej zaum ncaj ncees tiag. Kuv nrog nws mus, kuv ev kawm kuv mus, kuv tias yog li ntawd koj mus tua nas ntej, koj mus tua nas ces koj mus koj es kuv nim no los kav tsib cia koj los tso wb mam mus. Ces kuv pheej los kav tsib tab sis ua cas nws mas nws tham lus yau yau tab sis tus hluas nkauj tsis paub ces tus hluas nkauj tham lus nrov nrov. Ua cas pheej tham lub loo lub loo lub loo tom ntug dej tuaj. Kuv thiaj xav tias npab, cas dab tsi pheej hais lus lub loo lub loo tom ntug dej tuaj ne? Ntshe muaj neeg tuaj tom pob los kav tsib tas tso kuv mus hauv dej sob, kuv mam mus xauj sob, ntshe lawv tuaj txhom ntses thiab txhom khaub khaum pob. Kuv thiaj li los kav tsib txiav puv kawm nqa ib yav kav tsib kuv thiaj mus. Maj mam mus na ua cas kev nkhaus tsem kev nkhaus kiag ua lauj tshib. Kuv mus tsis tau tshwm, nkawd sib puag, ob leeg sib puag sib qawg quaj. Kuv thiaj, ub, yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug rov qab tuaj sib zeg qhov no sav. Kuv thiaj li nres. Kuv thiaj li nres nres twj ywm. Ua cas nkawd tham kuv tias sim ntsia mus seb hais dab tsi. Tham mus tus hluas nkauj quaj quaj heev li. Tus hluas nkauj los quaj, nws los quaj, tus hluas nraug los quaj, ob leeg quaj, quaj quaj tas zog. Kuv thiaj hais nws hais tias ua li cas nws yuav quaj ua luaj ne no, tab sis yog kuv hais hauv kuv lub siab xwb. Ua cas nws yuav quaj ua luaj li, yog kuv tsis txawj hlub nws los cas ne, los yog ua li cas ne no ces ua cas ib pliag tus hluas nkauj hle hlo rab khawm tsho coj los nkaug kiag tus hluas nkauj tus ntiv tes no na, nkaug kiag ntshav poob nthav ib teev, tab sis tseem tshuav los txiav txev. Ces nws cia li muab yaim kiag ntawm qhov ncauj, yaim kiag. Kuv thiaj xav tias ub, ua cas nws ho noj lawv cov ntshav ne? Cas nws ho noj lawv cov ntshav ne, yog ua cas ne? Ces nws thiaj li nkaug kiag nws li, ces nws thiaj muab kiag rau tus hluas nkauj yaim kiag. Ces ob leeg sib puag kiag, sib ib kiag, sib puag kiag, sib qawg quaj. Nco ntsoov hais tias wb yuav tsum sib yuav rau nruab dab. Saum neej no wb tsis sib tau los kuv yuav tsum yuav koj ib zaug rau nruab dab. Hais kiag lo lus no poob nroo, kuv ib ce caum yaum tag, tab sis kuv kuj tsis tau hub xwm dab tsi thiab, tsis hub xwm tias yog mob siab. Ib ce caum yaum poob nroo rau hauv ko taw, cia li xav tias ab, kav liam, txhob xav ntau ntau, tej no nws tsis tsim nyog. Ua cas ib pliag nkawd cia li sib tham sib qawg quaj tag, ces nkawd sawv lawm. Nws los mus tom kev no ces kuv mus nkaum hauv qab ke, hauv tsob qab xyoob lawm. Nws los taug kev rov qab los tom thaj kab tsib lawm, tus hluas nkauj nce ntawd mus saum teb yeeb lawm. Kuv mam li mus saib no, ob, ntshav sav, nkawd haus ntshav tes tiag. Qhov poob hauv no yog ntshav, nkawd xuas ko taw xuab, tseem muaj muaj ntshav. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab kuj xav tias, luag tej laus tias ua tsis tau li no cas ho ua ne. Kuv kuj kav liam, kuv los lawm, cia li los, kuv mus haus dej tag ces kuv los. Kuv los txog no nws twb los tev tev kab tsib lawm. Ces nws los tev tau yav kab tsib, Nws txawm cev rau kuv, nws muab tog ntsis cev rau kuv, nws tuaj tog paum. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab xav hais tias, kav liam, tej zaum nws xav tias kuv yog poj niam ces kuv noj tog ntsis. Tab sis txhua zaus kuv tev kab tsib rau nws noj, kuv yuav tsum muab tog paum rau nws noj xwb, kuv yuav tsis muab tog ntsis rau nws noj. Ua cas zoo li ntawd peb los ua lub neej nyias los nyob nyias lawm, twb los tau 30 tawm lub xyoo, 40 lub xyoo no lawm, tau 35, 36 xyoo na, 35, 36 xyoo kiag. Ua cas nws cia li tsis muaj txoj hmoo, nws ua ntej lawm. Tus neeg kuv hlub ntawd ua ntej lawm. Dhau plaws li ntawd tau ib xyoos ntau, xyoo thib ob xyoo thib peb tom qab xwb, nws tus phooj ywg lawv kiag nws qab. Kuv mus ua nees rau Thaib teb lawm, kuv kuj tsis paub hais tias mus lawm. Tom qab nws mus lawm, kuv kuj tsis paub txog. Muaj ib hnub, kuv ib tug txiv ntxawm, nws tuaj mus ua txiv qab nteeg. Nws hu rau kuv ib tug muj yog nkauj Hmoob xeem Xyooj, hu Nkauj Kiab. Nws hu rau hais tias, Nkauj Kiab, nej ua dab tsi lawm? Nkauj Kiab hais tias, Peb nyob tsev xwb. Koj tuaj dab tsi ntawm ko, koj nyob qhov twg? Nws hais tias, Kuv nyob 52. Yog li ntawd koj tuaj dab tsi ntawm ko? Kuv tuaj ua txiv qab nteeg. Kuv thiaj hais tias, Nkauj Kiab, koj sim noog seb, nws tuaj ua txiv qab nteeg, nws tuaj ua rau leej twg na? Es nws ho txheeb Hmoob 52 qhov twg na? Nkauj Kiab thiaj hais tias, Es koj tuaj ua txiv qab nteeg koj ua rau leej twg na? No ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj hais rau Nkauj Kiab hais tias, Yog peb ib tug nyab hu li no, yog tus tub hu li no nws niam. Kuv hnov kuv mob kuv lub siab ib teg, hnub kuv tuaj mus kuv tseem mus saib nws, hnub kuv tuaj mus ua nees rau Thaib teb kuv tseem tuaj saib nws ib muag. Nws hais tias kuv nco nco koj es koj tuaj saib kuv, kuv tseem mus saib nws ib muag. Ua cas hmo ntawd, tag kis ntawd kuv yuav hnov cov lus ntawd, hmo ntawd kuv npau suav. Kuv ntaus ib tug npau suav, kuv thiab kuv tus txiv wb ua ke. Wb ua ke nqis pem roob no mus rau hauv ib tog roob nruab nrab lawm na, mus txog ib nta roob. Txoj kev ntxhab ntxhab ua ua qhov cos nyuj li cov nyuj mus mus, nws ua qhov cos nyuj. Ua cas nws los loo pem los txog ntua ntawd ces kuv tus txiv cia li nws vuag zog dhau plaws ib sab, los mus vuag zog dhau plaws ib sab ces kuv tus txiv mus ntsiab ntho nws sab tes tuav nkaus rub rhe los, Txhob maj mus mas, tos kuv mas. Ces kuv txawm ntsia kiag no ua cas nws tuav rawv sab tes. Cas kuv yog nws tus poj niam nws ho tsis tuav kuv tes, es twb yog niam tij xwb cas nws ho tuav ne? Kuv txawm tsis zoo hais li cas, nws hnav ib ce zam Hmoob li tam sim no kuv hnav no. Kuv txawm hais nws hais tias, Au niam tij, cas koj cev khaub ncaws peb tag kis tseem nyob, es ua cas kuv cev twb ntuag tag lawm koj cev tseem nyob na? Yog ua cas koj tseem khaws los? Kuv cev kuv tseem khaws tseg, kuv tsis tau hnav a, koj muab koj cev hnav tag los? Kuv cev kuv hnav ntuag tag lawm, ntuag ntev ntev lawm, twb tau muaj 20 tawm xyoo los no lawm. Kuv cev kuv tseem khaws cia. Ob, ua cas kuv ntsia no kuv tus txiv cia tuav nws txhais tes ua loo kuv ntej, kuv cia li nres nrheev lawv qab. Lawv mus lawm tiag tiag. Kuv chim ces kuv cia li maj mam maj mam lawv qab, kuv tsis caum nkawd, ces nkawd mus dhau plaws ib ncua kev nkhaus, kuv tseem tsis tawm mus, kuv cia li tsim qhov ntawd los. Tag kis tav tshais xwb lawv hu xov tooj li no rau kuv tus phooj ywg Nkauj Kiab. Kuv thiaj mam xav tau hais tias, ab, tej no nws tsis yog dag. Peb ua neeg nyob, yus me nyuam hluas yus xav hais tias tej zaum hais dag xwb. Tab sis ua cas hnub no nws tuag tag, ua cas nws tus hlub ho tuag lawv qab thiab, nws tus hluas nkauj ho tuag lawv qab thiab? Yog hais tias tsis muaj tseeb, nws tus hluas nkauj kuj yuav tsum tsis lawv nws qab, nws tus hluas nkauj yuav tsum nyob kom laus laus. Es ua cas hnub no nws tuag tas nws tus hluas nkauj ho tuag? Es teeb meem me me xwb, nkawd ib niam txiv sib hais ob peb nyuag lo lus tsis sib haum xeeb los ntawm ib nyuag xiam nyiaj kij xwb. Es ua cas nws tus poj niam ho tuag tau, nws tus hluas nkauj ho tuag lawv nws qab lawm? Yog li no, tu siab kawg nkaus li. Tu siab vim hais tias ua cas tus neeg yus hlub yus tsis kam nrog haus ntshav tes, nws tuag mus nws tos tsis tau yus. Tab sis luag li luag txaus siab sib los haus ntshav tes ua ke, luag ib tug tuag ib tug tos tau ib tug mus lawm. Yus tsuas yog cim luag lub ntsej muag cia, tus neeg yus hlub lub ntsej muag cia tias kuv nco tau koj thaum koj hluas, koj tuaj ntsib kuv nraum kuv niam thiab kuv txiv peb lub zos ntav toj, es koj zoo nraug li no. Tsuas yog cim tau nws lub ntsej muag li no xwb. Yus cim tsis tau ib yam dab tsi thiab muab tsis tau ib yam dab tsi. Ho yus yuav hu tuag los luag tsis quav ntsej yus. Luag tos tau tus neeg luag hlub nrog luag lawm. Yog me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg koj hu hais tias pov hwm me tub me nyuam no ces luag los pov hwm tau me nyuam zoo. Tab sis yog koj muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab koj hu, lawv tsis quav ntsej koj. Lawv muaj tus zoo tshaj lawm. Yus npau suav luag coj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nrog luag tas li, nyob nruab dab xwb. Yus tsim dheev los npau taws li npau taws xwb. Yus xav tias ua neej nyob los kuv khib koj, koj txawm tuag ua dab los kuv khib koj. Khib tshaj plaws li, tsis muaj ib yam uas yuav khib tsis npaum no li. Peb ua neeg nyob, tej laus tos niaj hnub niam no nej sib sib nrauj. Twb laus tshaj peb lawm los tseem sib nrauj. Twb nrig pas yuav lawm xwb los tseem yuav sib nrauj. Ib tug nyob, ib tug mus Meskas, ib tug nyob, ib tug los Meskas los ib tug nyob, mus nyob teb chaws Meskas los tseem sib nrauj, laus laus los tseem sib nrauj, niam mus nyob nrog tub, txiv mus nyob nrog ntxhais los tseem sib nrauj. Yog vim dab tsi? Vim txoj kev hlub tsis ncaj ncees. Thaum ub peb zoo nkauj, lawv tuaj yuav peb, lawv tsuas thwj lawv muaj nyiaj, lawv tuaj zij tuaj nqa, tuaj muab nyiaj txog 10 choj, 20, 30 choj, 15 choj rau tej laus, lawv yuav peb li tus tsiaj los caij li tus nees, lawv caij txaus thiab dhuav laus lawv muab peb tso tseg. Yog li no lawv nrhiav tus tshiab rov los caij yuav dua tus nees tshiab los caij, peb kuj muaj siab ntsws thiab. Yog li no ces lawv caij dua nees tshiab los peb muag tawm, peb nyob yeej tau kawg, tsis ua cas. Peb cov poj niam thiaj tau ua poj ntsuam coob coob thiab thiaj muaj poj nrauj thiab poj ntsuam coob tshaj plaws. Vim qhov poj ntsuam thiab poj nrauj coob tshaj cov txiv yawg nrauj thiab cov txiv yawg ntsuag. Peb tsis siab phem, peb tsis lim hiam, peb tsis tsim luag. Hnub no peb yuav tau tus no tsis hlub peb, peb yeej xav ntsoov hais tias 10 leej 100 leej lub siab qees mus yeej tsis deb. Txoj kev lim hiam yeej txav mus tsis deb pes tsawg. Nws yam luv tsuas luv li ib ruam, nws yam qeeb tsuas qeeb li ib ruam. Yog li ntawd, peb nyob kaj siab lawm, tso tseg.